Nous sommes les petits reporters, bienvenue dans le 5e épisode de notre série d'interviews. Aujourd'hui, nous allons à la rencontre de Monsieur Boyer dans sa boulangerie au feu de bois. Pouvez-vous vous présenter? Bonjour, je m'appelle Nicole, je suis la vendeuse de Monsieur Boyer. Pouvez-vous présenter votre entreprise? C'est une boulangerie très ancienne où tout est fabriqué maison. Le boulanger travaille toute la nuit. Voilà. Depuis quand votre boulangerie existe-t-elle? Elle est très vieille, je dis 200 ans, mais elle est peut-être encore plus vieille que ça. Non, oui. Pourquoi avez-vous eu envie d'être boulangère? Alors je réponds pour mon patron, Monsieur Boyer Frédéric, c'est lui le boulanger. Ça a été son rêve il a toujours été boulanger, il a fait son apprentissage ici et il a repris la boulangerie de Monsieur Marius Dumas. Pourquoi au feu de bois? Parce qu'il y a un four qui est magnifique, et c'est à l'ancienne, c'est meilleur, ça donne un bon goût, voilà. Travaillez-vous seul? Oui, il travaille tout seul, oui, et moi comme vendeuse. Vendez-vous d'autres produits que de la boulangerie? Oui, il fait des viennoiseries, il fait des pizzas, des gâteaux de roi, au moment de Noël, des bûches de Noël, à Pâques des brasses à dos, à Noël des pompes à l'huile aussi. Ah oui, que vendez-vous dans votre boulangerie? Quel est votre produit phare? Le produit phare, c'est le pain de Beaucaire. C'est l'appellation de ce pain et je pense qu'on est les seuls à faire ce pain. Quels sont vos horaires de travail? Alors le boulanger, lui, arrive le soir à 19 h et il en repart le lendemain matin à 8 h, voire 9 h. Il travaille toute la nuit. Quelle est votre clientèle? La clientèle du village et hors village aussi. Quelle viennoiserie vendez-vous? Des croissants, des pains au chocolat, des fougasses, des brioches au sucre. Réalisez-vous vous-même vos pains ou vos produits? Oui, tout est réalisé, tout est fait maison. Vous achetez-vous vos ingrédients? Eh bien, la farine vient de la minoterie Tarascon, une minoterie très ancienne. La farine est un produit naturel, il n'y a rien à l'intérieur qui fait monter la pâte ou qui colore la pâte. Les pains là, tu as vu les longs manches et tout? Ah, j'ai compris. Voilà, justement pour aller, regarde, comme ça va loin. Ouais. Voilà. Ah, Alors, le pain, il le pose directement sur la pierre pour cuire. Et après, tout ce qui est viennoiserie, pizza, il le met sur des plaques, mais tout cuit dans ce four. Regarde la braise, là, tu vois, elle repart, là, elle est toute rouge encore. Ah oui. Voilà. Et le soir, quand il arrive, il met les fagots de bois qu'il y a là, il les met à l'intérieur, il met le feu, ça fait des flammes magnifiques. Il chauffe son four comme ça. Et ça brûle pas? Et ça, c'est... Non, il ne se brûle pas, hein, ça risque rien. Non. Mais en égout. Après, quand il met le pain, il n'y a plus les flammes, hein, il pousse tout. Mais tu vois, il est beau ce four, hein, c'est magnifique. Hein. En plus, il y a déjà de la chaleur. Ah oui, là, c'est ma place l'hiver à la main. Et sinon, il y a celui-ci qui est très vieux aussi. Du coup, c'est quoi un pétrin? Le pétrin, il met la farine, il met l'eau et ça tourne doucement, ça pétrit la pâte. Il y a toujours de la pâte en plus. For the sake of gold and titles, they died. So the price was finally paid. The head was never found. From below we will rise, we will rise. From below.
an edge